Ibema, Aikoishu no Magi Surga Sagnita. Nangna, Aikoga Sida Labase. Kaya Pilam no Haiba, Aikang. Kura, Adugi the Aikashum Gansate. Aibu, Tumba Zaba, Sanzapam Pibiribase. Masimunungai Velate. Karamba Matamda, Kuragilaman Singadabano Haiba, Kanjaribani. Karigilamano. Nangna Tang Tana Lake Baduni, Aina Pamlusi. Tola Tarbashing Mating Pangliba, NGO Singda, Hajarubada, Soydana Yabia Kanida. Paria de Natomsa Sulani, Nangak Potaramo, I Zangi Tele go. Kaya Hanamabu Piu, Jet Mangalaga, Masi, Mamitagi Mapi, Sintada Namana, Nasi, Niamda, Ashing Matodo Watok, Libi get a simak, Ashing Mamitno Pogdamni, Tung the Horribly Nipimacha Kayagi, Jackson Nandaba, Pogje Lemani Halaga, Miambu, Kok Nondari, Bidai Pizari. Kainom tang jageba. Swai shibu gari macai workshop ko leibra. Oh, gari macai workshop lo. Tu, adagi layrak maca sida sumna satlaga ne. Pandukan macam layram gani ba. Pandukan maca adugi khitang hek chatlaga ne. Hotel macam laibane ba. Hotel maca do adugi hek manak khitang chatlaga ne. Layrak macam laibane ba. Layrak maca adugi hek manak ta ne. Gari macagi workshop maca do leihobane. Noi gari se aduda dum sem yarni. Oh, hojiki workshop sibu mi masana ga sem jalo ai sibo. Songi singsen drop amatang kulam jaw bu yagadra. Yani. Oh, yam nungaijari. Drop amtang hare sing jam yam haidokri yengone. Aidi horen amka sokpa ngamaroi ko. As kaino he. Sing de likpa se nungai ngam de habani ko. Ngai kho ai sum thamong khige. Likpai wana ti ising sokpam de am lapen da wei wane. Mina sumnok sem phagi taraga. Yare yare. Yam nungaijare. Adu akhoi su gari semukhige. Hayengdi sakhing makhing na boina amuktang una sidana. Yai ne, nabani laktoira. Laktune. Adu de akhoi chalagi ko. Hoi. Leima, akhoi marupsina ne, noi namane bije. Asigi wakanda khanmada ne, nong alaning mana gari de yengmada ne, mami kloi chala bane se. Ado, nangdi noi namane basamain tawdra. Tawdedi kaino ne. Adu wari do toksida. Ijam samna tinase. Akhoi lairaba khungang machani na. Thak awang baga anemaga di khaktina ba yaroida. Akhoi di noi imphal nupa se nuksina ba yam kijaingo. Kari gi kiriba. Adumna supangang khanbiganu da. Akhoi gi ne na thamoi senu bule pirabadi akhoi siba phawngam gani. Asumna mani amadi besana makhoi ani thamoi gi oiba mari thamnaduna sahi amarom nungsinnarakhi. Nungsinaraklaba matung nongmadi makhoi ani chenbagi phirep lauki. Ayam pakhalle. Kaido pakhaliba. Masibu mina tongna daba thabaklane. Ado hayeng noi mungi mina hakpada nang nasana yade kaina khumakanu ko. As maduga khumade aidi loirebo. Damane nangna jo hana khangiduni. Aidi lairabi upang sudrabi khungang masani. Noigi ahlaman singna aibu mamoy ba kashu pamoy.
ngalingay-sida aybu yumdamda thimbiyu. Ibesna, karisu pakhalunda. Nangaigi laibakta thungnawuna tamlambanani. Nangidamukta ai laisidi. Ngasidagidi ikhoinigi anawba mapu ama hawdorobani. Senjau paiba manigi mapana pau haidokpa chatluba matamda Ibesnagi laifam yumlei kerei urubada Ibesnabu mama oina loksinba pamkhide. Hai bunga nang ngamukta ngaikho. Nang nupi masa ado sielo bhidamak leikai watho egeni haidula. Ai na haido khodok pa loina mak loikre. Aduga ai warepti hongkhiroi. Nupi sini yum machida mau amon leiba hebse. Ai yum machi thadok pro chakhigade. Aduna nang na yum machida leige herbadi. Nupi yedo imong sigi mau amoina pusalap yaro. Kaino pabung naibirisibo. Pidat padat pa khungdang gilai re nupi yedo. Ai imau amo oiba hebse. Ai imana ba singima mangasida ibai sai thampham neroi doribne. Pabung, ai bosu pukaido haibado. Nang ai hi sa. Ai na haiba yarabadi khuding mak singase nang gi phanabada singari. Nang hayemak mapalamda lari makha tamasa patawani. Aduga songi damaktadi ai na phanaba sing. Biasana lohonggadoribasibu maparonggi yumlomdadi pawgomta pidabro. Pidre. Moisu hangba lakte. Aisune moi mapadu leitabadagi yumduda leitaba kuiredo. Aduna masasingsu nongmata chaludre. Aduna ne maparong misu laktau mandre. Luhonggadaba matam khitang ngair kansida nupa mayunggi mi singduna Ibesnabu phaiga phatega chagat gangisibu haunabra neise. Adune chema kari thuena ngangja sarino akoibu khungangdagini lairabini sinine. Macha nupaduna di pami manina hayeng luhongaba matung masuga urakanda marai lun tawjanida. Iche matam siam lurabani adumna khandokduna leiba matam nate. Mamau hali mapuroibina nupi hali hadana nutigi khabar yaurisini. Adune ne chema nuparonggi mapado akoi mapawaga yam lun tinai. Ado manungda I pawngtang laura yengsidai chema. Is hojikpu nupa mayumna luhongba to asiga haradi kamdauba. Aidi nongmagi suraga chabanido. Aidi chanupi Ibesna luhongnaba mingondagi pusaliba chanamsina kamdauba. Iche adugidi kesu khalunuda koi lerisidi aikoina phanaba loina siladabani. Khangde aidi ibungo khoina phanaba siluko. Mama cha thakse. Ine cha sile. Ibema nangdi imphanda lohongge dorabani hayeng imphanda leikhraga nama khoi akhoi kauthokinuko. Ine sima. Isema nakhoi nanaw nu pahoi akhoi mayam leirisidi akhoi na phanaba silaga loire kaidorage. Hoine inausidi noi mayam leiridana adubudi. Ibungo khoina handak aigi isanu pasgi luhongbase toqnaba simbiraba ibungo khoigi lupa le siyangkai aine soidana pisagari era tada ilai bawanida makhoigi mamadu de khoina haibadu soidana yarakani nomugi lupa yangkai chama talai hinjere imungni khoina haibadu soidana yarakani da tada hera tada gandhi yakpa jabulam thadabada sungsoi soidana yadani ngai laiponte yam nungaire ibungo khoibi makhoina phanaba dum simbiro Aduga yagani haiba paw leragadi aingona paw heta pibiro adubu yadraba soihakti luhongba si toknaba upai amari thirakani imung aduga aiga sangoi bas ai supam pa Hello. Hello. Ibesna. Luhong buse koi pabung na matam khra ye thok se na hayo na hairi ine.
Kaino haisibo? ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯈꯔ ꯐꯖꯅꯤꯡꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯤꯗ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯆꯪꯒꯗꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯆꯪꯅꯤꯒꯦ ꯊꯥ 6-7 ꯃꯉꯥꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯦꯜꯂꯨꯔꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯃꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯌꯥꯝ ꯏꯀꯥꯏ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯖꯗꯕꯩ ꯋꯥꯔꯣ ꯅꯣꯏ ꯃꯥꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯍꯌꯦꯡ ꯒꯨꯋꯥꯍꯥꯇꯤ ꯆꯠꯂꯒ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯀꯩꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯂꯧꯒꯗꯕꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ ꯇꯥꯏꯜꯁ ꯅꯨꯡ ꯂꯧꯒꯗꯕꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯂꯥꯛꯑꯦꯍꯦ ꯊꯝꯃꯣ ꯑꯩ ꯀꯣꯟꯅ ꯇꯧꯔꯛꯑꯒꯦ Manigi wahida ibesna singnaba kharadi phaurakhi nakala maromda ibesna gi laikai gi mane amadi ma mathopa makhoi anina manigi mapadagi senpham khara lauthoklaga mani amadi ibesna luhongba thugainaba ibesna gi mamada moithem tawkhi iche nupadugi mapaduna luhongroi tawningbada tawru hayowine kari macha nupadusu yumda laita mane training gi ne habra kaino ma chakhi haye aina mingondagi pururiba sen jingsina kamai tawba ichibu sen kyam pusalurgene isagi luhongnabani haiduna mingondagi lupa 50 puraga posai mayam loksilurabani era makoina tokani haraga trai heta tokpu ya ponte da singan gadabani sindoi konana ahidi lari haitabini sangal haitabini karino aina hojik tawgadori basibo era iche koya suyam leri sidi namduna lawgadabni asumna ibesna gi mamabu makhogi langda thuhanduna mani amadi ibesna gi luhongba thugainaba sinki Ima ngarang unarubudu kari hainarage bema yam lure ne nangna ne namanabi singdane popang pangu kholuga hairu kinuko Ima kaino haisibo kaidorage ba ibema luhongba se matam khara yaithoksi haire ine nupa machado mahitamba sidang loisalaga sauna luhongsi haire ine maduda ima su yathome kaino Ima ai luhongani na mayam pumna mangna khangnadana lorba kansida luhongbe yaithokani haisibo Ima bu ngarbo bema angta tapthako moina haibadusune yadabani nangna lairugadoribase imphandani sendo tingai luhonguro moina pamdre haiduna ot naiduna tanthokpiro adu natre haraga thauri yandana hatokpiro aduda mangjagadorisi kanano haiba Ima madu pumna makto aina mayoknagani Ima he apangbiya nangi luhongbado soidana tokhrani khangbadagi pusiluriba sen mayam se singmanga maroi haidana nane khoi mam hoina sindana lupa 50 pirame karigino Ima khoina seldu lahori dubo ningondagi nang luhongna ba pururiba sen singsidi kanala singbidoiba Ima aibu saungna ba yokpira isidi lupa 50 da yonna ba oire he masi punamakse nangi phanana banine Ima da piram liba seldo yam tuna ndo pikho natradi ai guess tawni aizani guess tawra kai dawdoriba makoina sangalai bi heli sen pai bi heli akoina nongoi sura saba aduna makoina dong ngamgi bitaba lamda masigi achuba pamba mayam amale makoi gi mateng logani he ngai kho masi ngawre dana he ngawbi nangu mangawbi sidine yum sid legadam nate angawbi gi dine angawbi leifam hospital da matau asuna karisu tawjatrabi ibesna mama gi mayokta lei haibagi dama mama na ibesna bu angawba layengna ba hospital da thamjinki adugumba mama su leiri boire chanupi na changjabum leitrabum matamdane aigi de ta chango ai ching moirong nagaram dagini kaijingon kawbuda khangdaba leipote nangi na tengdi yamna pangningbani hayengdi ai yumda hallani ne adudi Ima auzi aigi mating amta pangbigera
Kari mateng no ne ibema. Lao didi. Kai jatoi no ne? O yare so. Bema, somda wena chalo. Kay ni Bimano ni Papa kali tu na. Imana, ay buang awin ni ay tu na. Hospital na thamjan bi tu na. Ay sento ko galak pa ni. Sak sarak ta basu. Numit taraw mga ni mong susali. Lao nang yung mong tinira magilaw. Lao ne. Yum tu mi lay bro. Yum tu mi lay bro. Kana kariya. Ne, nasanu pi thilak pane. Nasanu pi chin thi ni thambiu ne. Bema, nangdi ima bu thado kai chaluri ba. Ine, pi masa se masa yam chok thano re am to potha hambiu ba. Phani. Adudi akoi mu yok jarage. Ibungo ko ju pangwa wa bi re. Sumle hore ko ibungo. Chalo. Hey, karigino nang namu halaisa. Hey, angau bino yumdi ne. Aina thanami be yumdo. Noigi ne noigi. Khangabra. Ima, ay sibo asukti no piri sibo karigino. Ay sibo. Ima ne popa nasana trabro ima. Hey, nang di ne yumsida nangi laifam laite. Khangabra. Nang na laige haragana. Tu ada sanggoya hoba atek pa se. Asida laige daba. Khangabra. Chalun he. Ima nangi laifam de asida nin he. Chalun he.